वाह क्या बात Friends, bahai tong bai khagan ro kam tong hanai tiaba tinang haino haino bagi tui phake chikon chani vlog khorak sa bukhuk jog tabune upcoming singer ni bisingo belaikan khana jabo tai bini khorak khana ang tinwan chuka bo buskango belaikan khorak sa singer ka ham manai nendorne ashirwad none hamsagma bini shakau tondi tangi himale bo puila jotona chung tiprasha bagai chini tiprashana chungna mati sanai inga fadi bo burino tubkha haike bo bukhuk ang mer sakha nai thank you nai tong do tai non comment khai वाह क्या बात hey, hey.